Carnival, oh, this is part of Aruba, and this is we culture. Oh, let me celebrate, yes you are made. Oh Lord, and let us down with unity. Well, the island. E jingle aki ta un jingle ku nos a bin nos a usa un parti di e ritmo nos a usa esaki na pa Carnaval 70, pero mirando ku ta e dos genre e dos generonan ku nos ta baila den Carnaval, Nos a disidí ku nos ta bai kore un kampaña pa un hóben por a skibi parti di e letra e letranan aki i kual nos a saka un ganador, anto nos a hinka e jingle den otro. Despues di nan a sali idea ku nos kier a hasi un traspaso di e e legend pa e artistanan nobo i esei nos a ilustr'é tambe dor di hinka den dje un un Tony Mingo pa kanta e parti soca, anto un Jatsi ku ta un un reina di tumba n'e momentonan aki. Di Reina di Tumba Hubenil ku tin diesocho aña ku ta bai awor pa Reina pa e ta bai awor pa kompetí den e festival di tumba grandi. Anto esei nos a hinka e kombinashon ei pa nos por a krea e toke di e legend i e traspaso pa e hóbennan tambe. No, e karnavalistanan loke mi ta bisa boso ban join, ban disfrutá di e temporada. Kòrda ku esaki ta un temporada ku nos tur gusta, nos tur ta selebrá huntu. Nos ta bai selebrá dies aña e aña aki huntu ku Smaak. Durante ful e temporada nos ta invitá bosan kuminsá disfrutá desde awe kaba ku nos na Sentro di Bario Nort i partisipá ku komportashon den tur e aktividatnan. Kuida nos muchanan i manera komo a bin ta bisa di aña pasá mi ta kore un kampaña, nos muchanan ta atrobe, nan ta sernan chikitu, kuida nan, protehá nan por fabor, si ta preferibel tin ora asta si e ta hopi chikitu lag'é na kas. I no bin ku nan den e desòrdu di e selebrashon di karnaval su totalidat. Setar bia pa mas ku 20 aña ta e sponsor ofisial di Karnaval di Aruba i e aña aki atrobe no ta un eksepshon. Pa nos ta hopi hopi importante pa invertí bèk den kultura i Karnaval ta e fiesta mas grandi ku Aruba ta selebrá. Kual ta e aporte ku boso ta dunando e aña aki? E aporte ku nos ta dunando ta ku nos ta duna smak. Sumanan sumanan finansiero, dus plaka pa por organisá tur e elekshonnan ku tin di e reina, Prens ku Pancho, Tumberito. Tambe nos ta yuda músika ku e parti di e Kaiso i Soka Festival. E aña pasá nos a hèlp smak. Ku e parti di e karosa pa e reinanan sin grupo i e aña aki trobe nos ta komet pa yuda sma ku esaki. Pues nos sa ku tin un gran partisipashon di muchanan ku no tin un grupo i kier tòg ta den e karnaval, dus esaki ta un manera ku nos ta yuda ku tòg nan tin un ban pone un esenario bunita pa pa ta riba dje durante parada. Jingle oficial di Stichting Maneho di Aruba su Carnaval.